Mudah-mudahan teppa' dâ' ka dhâbunaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Manossa nèka mon asokkor bi' Allah, maka bhâkal ètambâi sajân bânnya'. Amin. Sèra saos sè asokkor maka bhâkal ètambâi. Amin. Sè asokkor pèssè, maka pèssèna ètambâi sajân bânnya'. Amin. Sè asokkor lako, insyaallah lakona sajân saè. Amin. Sè asokkor èberri' ana', insyaallah ana'na ètambâ. Amin. Sè asokkor dâ' ka binè, insyaallah binèna. Insyaallah binèna sajân ngabhâktè, sajân masenneng. Èngghi, binè nèka ta' kodhu bânnya', makè sèttong sè penting è man-dimman. Sèttong è Kamal, sèttong è Sampang. Enten, sèttong, cokop sèttong. Ghulâ èpessen bi' ghuru ghulâ, "Cong, binè sèttong bhâi makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya' èkowa." Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng. Pon, kita bahas masalah syukur mangkèn. Sènga' akemmè kakè, Lè'. Apèmpes. Pon, ngajhi ghâllu, ngajhi ghâllu, ghi. Ma'lè bâdâ ollèna ghulâ bân sampèyan. Anyanyi ghâllu. Jhâ' laghi' kènè' mè' la tao orèng lakè' ghântheng kakè, yo. Al-Imam Ghazali adhâbu sanèka, "Wa'lam," onènga sampèyan. Tè-katèla ka attas. Ongghâ dâ' rè. Ayo. Kata Imam Ghazali, perhatikan, "Wa'lam," onènga sampèyan, "anna syukra," jhâ' saongghuna sokkor, "yantazimu ila ilmin," èlmo. Sokkor nèka kodhu èawwali kalabân èlmo ghâllu. Ngghi? Sè nomer duwâ', wa halin. Baru èlmo, baru sokkor nèka aobâ dâ' ka tèngka. Syukur itu harus didasari pangaonèngan ngako jhâ' abâ' nèka sadhâjâ kèng mornè èparèngè bi' Ghustè. Torè, ghulâ bân sampèyan tidak pernah kekurangan suatu apapun. Bhender. Lambâ' lahèrra ghulâ bi' sampèyan abhângkang. Abhângkang ta' abhângkang? Langka, èko. Langka, langka. Patowa'an dhiddhi' la èkabina ghu-lagghu. Syukur itu, yang pertama, perhatikan. "Wa'lam anna syukra yantazimu ila ilmin wa halin." Perhatikan, orèng bisa asokkor nèka kodhu onèng ghâllu, kodhu ngako ghâllu jhâ' abâ' nèka sadhâjâ èparèngè bi' Ghustè. Coba, lambâ' ghulâ bân sampèyan lahir ngèbâ napa? Bâdâ sè lahir ngèbâ sepèda onthel? Adâ'? Bâdâ sè lahir ngèbâ kalambhi? Mangkèn sampèyan korang napa, Bu'? Torè. Kalambhi andi' bârâmpa settèl? Sampèyan andi' sepèda motor, sampèyan andi' HP, sampèyan andi' lakè, sampèyan andi' roma, sampèyan andi' tana, sampèyan andi' kalakowan. Lahir ghulâ bân sampèyan ta' bângèbâ, tapè mangkèn bi' Allah èparèngè rèng-sabhârâng. Kèng mon sampèyan ta' onèng, jhâ' lambâ' ghulâ bân sampèyan lahir abhângkang. Ghulâ bân sampèyan nèka entar ka dhunnya ta' bângèbâ ponapa. Sadhâjâ kèng mornè paparèngnga Allah. Dan ghulâ bân sampèyan ta' kèra asokkor. Coba, ghulâ bân sampèyan ta' rang-korang mangkèn, kan? Mon ghulâ bân sampèyan aromasa korang, bânnè paberri'na Allah sè korang bânnya', kèng bi' sampèyan èbhândhingngaghi bhândhing orèng sè bânnya'an. Jelas? Sampèyan makè andi' sepèda motor, mon ajhelling ka sè andi' mobil, serebbek. Jelas? Sampèyan sè andi' mobil, Mon ngabâs ka sè andi' ebbis, empèyan nèka ruwet. Sè andi' ebbis, mon ngabâs ka sè andi' kapal, ta' ngèdhâ tèdung. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èbâli sanèka, "Unzuru ila man huwa fauqakum, unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Sampèyan mon è dhâlem nè'mat, jhâ' ajhelling ka sè sogiyân, ajhelling ka sè malaradhân. Jelas? Sampèyan andi' sepeda motor nèka bhâkal asokkor mon ajhelling ka orèng sè adhârât. "Alhamdulillah, dina ko' makè karo andi' sepeda motor, è jârâjâ ta' andi' man-dhâ'emman adhârât." Cang sè adhârât, "Alhamdulillah, dina ko' makè adhârât, jhâ' rèngan ko' sehat, è matèmor rèmpong." Cang sè rèmpong, "Alhamdulillah, dina ko' makè rèmpong, sè pentèng odi', bisa adzikkèr, bisa ngajhi, è jâlâu matè." Cang sè matè, "Alhamdulillah," ya lo' matè mon alhamdulillah. Coba, kaulâ sèrèng madâpa' sanèka. Sampèyan mon tempona aromasa korang bânnya', paparèngnga Allah korang ebbhâ', korang samporna. Coba sampèyan nyandhâ orèng sakè'. Soghi bânnya' dhunnyana, kèng mon ta' èberri'i sehat. Bânnya' pèssèna, kèng mon ta' andi' sehat. Ngangghuy impus, ngakan nangghing dhulâng, akemmè nangghing sellang. Kaulâ bân ajunan pas ngoca', "Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang. Dina makè ta' andi' dhunnya, sè pentèng andi'." Orèng nèka makè bânnya' dhunnyana, kèng mon ta' andi' sehat, ta' kèra mèlo. Jhâ' karo mellè Avanza, mellè makè Alphard, kèng mon orèng arèmpong, kursi roda sè ètompa'. Ka Alphard ta' kèra torassa, bhender? Makè la andi' gaji miliaran, kèng mon andi' panyakèt komplikasi, lo' satorassa. Èberri'i ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Teh pucuk, kencing paka'. Èberri'i kacang, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Ghâbây napa pèssè bânnya' mon ta' andi' rejhekkè adâ'-dhâ'ârân maso', bhender? Orèng trèbung rè, jhâ' lo' ghi-soghi, kèng ta' andi' panyakèt, alhamdulillah, adâ' karèn pa-apa. Ko' sapè tel-potel, ko' ajâm èwel-suwel, èberri'i kacang karè kolèng. Mon èberri'i teh pucuk, pas ta' èènom, bânnè kèng kencing manis, enga' ka ana' sè lo' entar èghibâ'â molè. Ngolosot polè. Duduk remma rè, Ka'. Padâ enna' rè. Allah. Arè ngokor ka Pak Supardi, Pak, bâgi engko' adâ' ngèlèt. Berarti ding Pak Supardi lanjhâng, berarti. Kembhâng. Kembhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ bân ajunan, torè, mon terro bhunga'a, maka sè partama, ambu ajhelling nè'matta orèng laèn, nè'mat sè bâdâ sokkori, èkabhunga. Bahagia itu bukan karena kita memiliki semua apa yang kita inginkan, tetapi bahagia itu adalah karena kita mensyukuri apa yang telah Allah berikan. Ma' nè ngèttong sè akopa'. Allah, nangghing soro. Pa' anu dhibi', mon è attas ngaraceng è bâbâ. Acara mriyâ, Bu. Mon è attas ma', la toron. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga ketika ghulâ bân ajunan aromasa èberri', mas'ala kèng paberri'in ta' padâ bân tatangghâ. Lakar sengaja bi' Allah manossa nèka ta' èpapadâ. Mon manossa nèka soghi kabbhi, hadirin, maka orèng Gilianyar nèka matè. Bhender? Coba kita perhatikan. Mon pas orèng Trèbung, orèng Gilianyar nèka bi' Allah pas èberri' pèssè 3 triliun, per roma 3 triliun. Onèng 3 triliun sampèyan? Onèng? Ta' onèng? Ah, ya padâ. Padâ ta' tao mantao. 1 triliun itu 1.000 miliar. 1 miliar itu 1.000 juta. Dhâddhi, mon sampè' 1 triliun nèka èkabelli cendhul ngambâng Gilianyar, Bu. Kalau manusia semuanya diciptakan kaya, padâ soghi kabbhi, pas Padâ andi' 3 triliun kabbhi. Kamal Gili Raja Bhângkalan nèka orèng matè. Arapa? Karna orèng nonggu bhâkal notop kabbhi, ambu. Mellè bherrâs, Bu', ta' èjhuwâl, na', pèssè bânnya' èkakana dhibi'. Mellè bensin, ta' èjhuwâl, èangghuy dhibi', pèssè bânnya'. Mon orèng andi' pèssè bânnya' kabbhi, toko notop kabbhi, matè ta' matè? Matè ta' matè? Èpasoghi kabbhi, matè manossa nèka. Èpamèskèn kabbhi, jhung matèyan. Jhâ' soghi kabbhi bhâi matè, apana polè mèskèn? Maka Nabi Allah èpakowa, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Manossa nèka bi' Allah èparèngè lakar ta' padâ. Bâdâ sè ngettas dârâjhâddhâ, andi' jabatan, bâdâ sè ta' andi' jabatan, bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpata' andi'. Ma' ta' padâ, ma'lè manossa nèka patang bhuto, ma'lè manossa patang. Mangkana ca'èpon kaka' ghulâ, kaka' ghulâ ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda." Dhibi' ghi' kasokan kèya ghi'. Onèng tarètan ghulâ bi' sampèyan. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar. Apal kabbhi lebur dinna' deh. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya, padâ ca'na sepopona. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan. Mangkana èpata' padâ ghi. Nèka lagu lambâ', lambâ'. Mon mangkèn la, dhika cè' raddhinna, kantha boneka Barbie, matoro'a tang cinta, tolong tarèma'aghi. Mon lambâ' makè lagu jhâ' bâdâ mangandung hokom rowa, Bu'. Lambâ' lagu nèka la èangghep ta' lebur, lagu nèka nè lambâ' la èangghep ta' lebur. Janganlah nona marah dan lekas naik darah. Bâdâ ghi? Tugasku mengantarkan susu yang nona. Lambâ'-lambâ' nèka la èangghep rusu nèka. Kukira sengaja engkau menggangguku, karena ucapanmu aku jadi malu. Kini ku tahu sudah sebabnya nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu. Anang sapa mè' ngèdhâ' arè, Bu'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa ka'dinto, hadirin, bânnè kèng marghâ korang, tapè marghâ sè bâdâ ta' èsokkori, sè èpèkkèr nè'matta orèng laèn. Ta' kèra toman bhunga mon sanèka ghulâ bân sampèyan. Jelas? Makana, sè partama, jangan pernah melihat kenikmatan orang lain. Ma'lè ta' ombâr parasaan iri, ma'lè ta' hasud dâ' ka tatangghâ. Karna mon nèka ètorot-ètorot, pas biyasa ampo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. È ma' bârâ' sè mellè kulkas, è ma' tèmor sè gumigil. Bâdâ, bâdâ. Jhâ' è ma' bârâ' sè andi' kulkas anyar, è ma' tèmor cellep. Tabâlik. È ma' tèmor madâteng Pajero, ta' endâ' kala è ma' bârâ' madâteng ambulan. Arapa? Ampo ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. Matèla' tatangghâ andi' sepèda anyar, ètompa'. Èso'on jhâ' sepèda, Bu'. Dina tatangghâ soghi ta' soghi nèka ampon pastèn dâri ajunanèpon Ghustè. Manossa nèka bi' Allah lakar èpata-padâ. Jelas? Kaulâ bân sampèyan nèka samporna bânnè ghân soghi, tapè ghân sehat. Kor sehat dinah makè ta' andi' dhunnya, yâ kèng mandhâr soghiyâ kabbhi sampèyan. Mandhâr bi' Allah èpatekka'a hajhât. Terro tekka'a hajhât. Èberri'na mal-amalan, ghi. Siap ngalako. Perhatikan. Hah? Nèka. Perhatikan. Sampèyan mon terro tekka'a hajhât, sampèyan mon terro soghiyâ. Perhatikan. Sampèyan asadhiyâ kothakka pèssè. Wahahaha. Oh, langsung ta' parcajâ dinna'. Èdingngaghi, Bu, mon terro tekka'a hajhât, ghi. Nèka gratis nèka, sampèyan mon ka compo'na ghi' ngèbâ songkemman. Pon gratis, èdingngaghi. Mon terro tekka'a hajhât, sè partama, sampèyan asadhiyâ kothakka pèssè, ghi. Sabâ' è kamma kothakka pèssè nèka? Sabâ' è tempatta sampèyan abhâjâng. Terros, setiap sampèyan abhâjâng sobbhu, nèka sampèyan ngèbâ pèssè. Wah. Mon ta' yakin, dâ' èterrossaghi nèka, kok. Yakin, yakin. Mar sè bâdâ pa' rè hadis, bâdâ hadis sè marè rèya. Bâdâ hadis, èdingngaghi. Sampèyan nyabâ' kothakka pèssè sabâ' è kennengnga sampèyan abhâjâng. Sampèyan setiap asolat sobbhu ngèbâ pèssè. Bârâmpa? Saandi'na sampèyan. Andi' 2.000 ngèbâ 2.000, andi' 1.000 ngèbâ 1.000, andi' 5.000 ngèbâ 5.000, palakèng cè' ta' andi'na ngèbâ 500 ta' apa-apa. Terros, sampèyan setiap marè abhâjâng sobbhu, pèssèna sampèyan nèka sabâ' ka kothak nèka. Setiap abhâjâng sobbhu sampèyan, pèssè nèka sabâ' sambi kaniyat, niyatta sanèka, "Ya Allah, kalabân sodaqoh subuh, dân kaulâ nyo'on padâpa'aghi ka Mekkah Madinah." Mon sampèyan terro dâpa'a ka Mekkah Madinah. Mon sampèyan marè dâpa' ka Mekkah terro hajhât laèn, sebbhut, "Ya Allah, kalabân sodaqoh sobbhu, ana' dân kaulâ sè bâdâ è pondhuk padhâddhiyâghi ana' poto soleh bân solehah." Bân ghi' kor amin masang ghâllu. Oh, ghi' ta' masang langsung amin. Otabâ karè ngabâ dinna' rè pajhâ. Pa' langsung nyerap aminan. Ya Allah, kalabân sodaqoh sobbhu ana' dân kaulâ patekka hajhâttaghi apal Qur'an umpama. Bân sobbhu kaniyat, bân sobbhu masang, bân sobbhu kaniyat. Ya Allah, kalabân sodaqoh sobbhu dân kaulâ paghâmpangaghi rejhekkè. Ya Allah, kalabân sodaqoh sobbhu lakè kaulâ jhâ' bâbinè'è pon. Ongghuwân, ongghuwân. Ya Allah, jhâ' bâbinè'è polè, ya Allah. Kèng ta' kowat. Sampèyan è dhâlem masang kèya, Ka'. Ya Allah, kalabân sodaqoh sobbhu jhâ' pamandhiyaghi duwâna nè'-binè' dâ, ya. Dhâddhi, ma'lè sampèyan bisa abinè polè. Ongghuwân, Bu. Sadhâjâ ulama sè ngamallaghi sodaqoh sobbhu nèka, hadirin. Sadhâjâ ulama sè ngamallaghi bân sadhâjâ acarèta, hajhâtta bi' Allah èpaghâmpang. Dhâddhi sampèyan bân sobbhu masang, bân sobbhu masang, setiap masang kaniyat. Saamponna ollè sabulân, bukka' bi' sampèyan, bârâmpa, napa ollè 100.000, napa 150.000, napa 200.000, kala' obâng nèka, cèr-cèr bâgi ka yatim sè palèng semma' dhâri romana sampèyan. Tapè èbâgi ka yatimma bâkto sobbhu kèya ghu'-lagghu'. Aslina sodaqoh sobbhu nèka sè palèng saè èbâgi bân ghi' lagghu'. Dhâddhi bân ghi' lagghu' abâgi ka yatim. Coma mon pas sampèyan entar ka romana tatangghâ, entar ka yatim, yatim tèdung èjâgâi, pas èbâgi nèng 500. Yatim majâ ngoca', "Akemmè 2.000 sè tèbu kèko." Dhâddhi daripada aghân 500 pas èbâgi ghân ghi' lagghu' tèghâl 20, sè pentèng bân ghi' lagghu' masang, bân ghi' lagghu' kaniyat, ollè sabulân sampèyan bukka', cèr-cèr bâgi ka yatim. Hadirin, termasuk Kholil Yasin. Kholil Yasin nèka, alhamdulillah, hajhât dân kaulâ bi' Allah molaè lambâ' sampè' mangkèn èpaghâmpang kabbhi bi' Allah. Dân kaulâ hajhât sè ghi' ta' tekka coma sèttong. Abinè polè. Ngara binè ghulâ masang kèya è kamar, ngara. Èng bi' ghulâ sarè kothak lo' ètemmo sampè' mangkèn. Èsobâ idu. Bhunten, ghulâ serrèng acarèta man-kamman. Ghulâ Anapa mè' ta' abinè polè? Ghulâ serrèng acarèta, èkacarèta'aghi. Ghulâ enga' ka zaman tempoè dhuluwè. Andai iyâ na'-kana' satèya ro. Enga' ka tempoè dhuluwè. Jhâ' na'-kana' ghulâ nyangghu bânnè kèyaè polana nè'-kènè'. Nyangghu kancana ghulâ. Jhâ' ghulâ ka'toman pangajiân pagi è Nyowates, bâ'dâ dhuhur è Bringkonèng. Dhâddhi adhânte' bâkto dhuhur istirahat è masjid ghulâ. Ghu ta' tangèddhâ. Pas èentarè bi' rèng kampong pas èjâgâi. Cong, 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 cong. Jâgâ sapa, jâgâ? Sèttongnga nyambit, tao na'-kana' rè entar ka masjid, entar tèdung bânnè abhâjâng. Sèttongnga nyambit, ajâ dhâggi' mon ta' kalèro ghu ta' kotak amal sè èkèco'è. Ghulâ molèna, "Ya Allah, masa' malèngnga kotak amal ghântengnga engko' rèya, canggu?" Hai hui, hai hui. Pangajiân è Kampa' ghâgghâr. Imtihan, acara imtihanan TK. Ghulâ kapan apidato, na'-kana' TK-na ongghâ kabbhi ka attas, Ka'. Bâdâ sè maèn kathèk, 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 dè. Bâdâ sè maèn toron motor, nging, nging. Ngara bi' na'-kana' ghulâ nyangghu siswa anyar. Bi' ghulâ kabâlâ, jhelling, cong, ma' kènè'-kènè' mon abulu rè tuwon. Yes. Arapa, Bu? Jhukemmè. Nèka aterraghi ka jeddhing jhukemmè, jâ. Mon ta' bânnya' la akemmè ka iyâ napa, Bu? Tè jhukemmè. Iki pangko sakemmè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros, terros, ghi. Buk, Kholil Yasin nèka, Buk, ana' rèng malarat. Eppa' bân embu' apèsa. Eppa' ghulâ, bapa' nèka ta' abinè polè. Sampè' matè. Dhâddhi ghulâ nèka jâtèm. Pola bâdâ ngosara cèthak marèn. Hah? Cèthak sè kemma? Lha, tang cèthak kan coma nyèmpang sè laèn èpèndhong bi' ko' rè. Oh, cèthak sè kemma èko. Talangkong, Ka', sapa andi' binè konè' rè, Ka', konè', Ka'. Masa' pola ngosara cèthak ètanya'aghi cèthak sè kemma ta' andi'? Sapa andi' binè konè', Ka', konè', Ka', rè, Ka'? Hah? Lakèna alako. Oh, cèthak sè kemma. Pon, perhatikan, perhatikan. Ayo, maso', Bu. Ayo. La apolong padâ jhukemmèna dâ' enna' rè. Ayo, maso' kabbhi, ko' pas molèya, pas. Ghulâ mangkèn, ghulâ mangkèn nèka aslina pangajiân è Namira. Mè' pas burung sè è Namira. Alhamdulillah. Pabi Pa' Supardi nèka. Ampon, ngghi. Langsung kanto. Rencana bi' ghulâ kanto sè bâ' sè budiyân. Dhâddhi ghulâ, karna marèn ghi' ngallèya ka Tambelangan Sampang ghulâ. Dhâddhi ca'na ghulâ, ghulâ bâdâ maorip Tambelangan Sampang ghâllu, marè Tambelangan Sampang bâru' kol 10 ghulâ ka kanto. Dâri kanto, pas ngallèya ka Bulu Bâbâ. È dinna' rè. Ternyata panè telpon sè è Bellangan, pas lo' endâ' mon maorip. Engghâl, Kèyaè, ghulâ mènta sè maleman bhâi. La ka Kamal kaadâ'. Iyâ la ontongnga Pa' Supardi nèka. Sala jadwal arampok dhing rèng Namira rèya. Paghi' èberri' sè adâ'ân. Ya, alhamdulillah, akhèrra pas tapangghi bân sampèyan. Mènter nolèya tapangghi. Ter lanjhângnga omor. Sè laèn matè kabbhi karo sampèyan sè lo' matè budiyân. Mènder sèhadhâ. Bân samoghâ ta' karo apolong è Trèbung, mandhâr sampè' ka sowarghâ paghuna apolong, ghi. Mangkana budiyân torè patang sarè, mon sampèyan salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar ghulâ. Mon eret. Sarèyaghi bânnè soro eret. Jhâ' ampo ngeret mon binè' jiyâ. Lè' èterraghi bhâi. Mon sampèyan salamet, mon Kholil tadâ', sarèyaghi kalowar, ghi. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Kèng mandhâr padâ'â salamet. Amin. Mandhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Pon abâli ka sokkor polè, bhâi. Boh, korang 15 mennit. Korang abit. Ngonjhâng dhibi'. Bisa. Mon sè ngonjhâng janda kok bisa. Yâ, mon sè ngonjhâng dhiyâ konjhâng. Iyâ, iyâ. Tolès 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon abâli ka sokkor. Mangkèn Bapak Supardi nèka dalam rangka napa? Tasakkur, tasakkur. Sokkor nèka sè partama kodhu didasari dengan ilmu, ghi. Kodhu ngako jhâ' sadhâjâ ghulâ bân ajunan nèka kèng èparèngè sareng ajunanèpon Ghustè. Èparèngè Allah, èparèngè roma, alhamdulillah, èparèngè lakè, bhender. Èparèngè ana', bhender. Èparèngè tana, lambâ' lahir abhângkang. Sampèyan kodhu onèng ghâllu, kodhu ako ghâllu ma'lè asokkor. Mon ta' ngako jhâ' nèka èparèngè Allah, ghulâ bân sampèyan ta' kèra asokkor, mala sè bâdâ, nè'mat dhunnya sè bâdâ ta' èkèrèna, pas aling-jhellingan aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng, pas ombâr panyakèt iri, panyakèt dengki. Mandhâr bi' Allah èpasalamettaghi. Sampèyan nèka mon è dâlem rumah tangga, aroma samacem ta' cocok lakèna sampèyan, bânnè lakèna sampèyan ta' cocok, sampèyan ampo aling-jhellingan lakèna tatangghâ. Jhâ' ampo, iyâ, jhâ' ampo dhing-bhândhingan lakè, Bu. Kan biyasa nè'-binè' rè mon toju' apolong. Ontongnga kakè, Lè'. Lakèna sala ghântheng, tanggung jawab, Bu, mon ta' andi' è roma. Sala mon tèdung angangaè, kok. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Ta' ollè, ghi. Lakèna sampèyan nèka la sè palèng bhâghus. Karna sampèyan bân lakèna nèka padâna bân cangkèr bân kodhungnga nèka, lho. Tiap rèng lakè' nèka, Bu, rosong sè kacèr èlang sèttong. Mè' èlang. Dhâddhi sampèyan. Dhâddhi mon sampèyan nèka èpalakè, èpapolong bân nèka. Nèka la karna rosong lakèna sampèyan. Dhâddhi ta' kèra èpatoporop. Jelas, jelas. Mon taporop bi' Allah èpatellak, èpapolong polè bân orèng laèn. Sampè' rosong nèka èghibâ ka sowarghâ budiyân. Karna lambâ' Nabbhi Adam nèka dâ'-adâ'ân maso' sowarghâ nèka ta' andi' bhâreng. Akhèrra pas rosong nèka èpothèk sèttong. Mangkana sampè' mangkèn ca'èpon kètab Khamsul Basair, rosong rèng lakè' nèka èlang sèttong sè kacèr. Ma' èlang, èghâbây rajina, èghâbây sampèyan nèka, lho. Sè kanan rosong rèng lakè' 12, sè kacèr karè 11, ma' èlang sèttong, èghâbây sampèyan. Raghâ, Ka', tako' tello' sè èlang, Ka'. Hah? Nè'-binè' pas ngupload status dâ' iyâ rè. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Pas èberri' caption lagu, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang dua." Sapa ngoca' hilang dua? Dhâddhi, lakèna sampèyan nèka samporna ta' samporna, ta' osa dhing-bhândhingngaghi bân lakèna orèng, ghi. Bâdâ terro kadhâng orèng nèka andi' lakè ghântheng, sala ghântheng soghi, kèng sampèyan ta' ngèdhâ tèdung kèr-pèkkèran mon lakèna kalowar. Arapa? Polana ghântheng, polana soghi, tako' lakèna sampèyan takaè'. Bânnè takaè' ka carang, takaè' ka janda. Ghântheng soghi, kèng sampèyan kèr-pèkkèran sampè' koros. Napa faèdana ghântheng bân soghi mon sampèyan ta' bhunga, bhender? Sementara tatangghâ è jârâjâna sampèyan andi' lakè, sala lakèna bâ'-jubâ', malarat. Napa-napa polè sè lakè ngalèlèng, makè sè lakè ngènep, sè binè' ngèdhâ nang-tennang. Ètanya'aghi, "Kakè ta' kèr-pèkkèran, yu, lakèna ta' lè-molè? Arapa? Ta' tako' abinè polè?" Adhu, Lè'. Katang lakè jhu apana polè janda, ap-sa'ap jhi buru kaadâ'. Mara, mara, mara. Kèdingngaghi. Kèdingngaghi. Ghântheng soghi, kèng sampèyan kèr-pèkkèran ta' nyaman ngakan, ta' ngèdhâ tèdung. Jhubâ' malarat, kèng sampèyan tennang ka sè lakè sampèyan aman ta' aromasa. Kaèlangan, ta' kèra èkala orèng. Mayu, mèlè ghântheng apa jhubâ'? Sossa sè nyambidhâ. Ngoca' ghântheng tako' abinè polè, ngoca' jhubâ' tako' ongghuwân. Mèlè ghântheng apa jhubâ'? Seddheng. Bânnè seddheng ghântheng mon nga' rèya. Hah? Nah, sèra ghulâ. Bo, mon ghulâ nèka mellè tajin ka Pasar Lenteng. Bâdâ bellèng buwângngaghin. Kholil Yasin bânnè kèng ghântheng. Kèng mon èjhelling ta' nobughi. Apana polè ta' èjhelling, lo' tobuk sakalè mon ta' èjhelling. Bhunten, Bu', sèttong. Ghulâ nèka ta' patè ghântheng, yâ lo' ghântheng, yâ kèng enten nè'-binè' aman. Ghulâ ngabâlâ ka nè'-binè', "Konjâ lè' ta' abinè polè, abinè sèttong bhâi." Ghulâ ghellâ' acarèta burung. Perhatikan. Ghulâ nèka nanang rèng malarat, yâ, Bu'. Bapa' ghulâ bân embu' atellak ketika ghulâ ghi' emban sèmplang. Dhâddhi ghulâ ta' andi' tarètan, ghulâ nèka tamaso' ana' sabatang kèra. Ngala' kemmè, Bu', yâ, kita. Oh, kita kemmè. Ini dhâggi' mon la kemmè kabâlâ toronna ghulâ. Hah? Jhâ' jhelling jhâm. Arapa jhâ' nèngghu dhing dhibi'? La mon dhing dhibi' apana polè ètengghu makè èpergemma arapa? Ajhâm. La ghulâ kèng nèngghu jhârum, tako' matè, ternyata aghuli ghi' nadâ' iyâ. Perhatikan, ghulâ nèka rèng seppo lakè', rèng seppo binè' padâ malarat, ta' andi' roma, rèng seppo lakè' ta' andi' roma, rèng seppo binè' ta' andi' roma. Apèsa rèng seppo ghulâ, apèsa. Rèng seppo lakè' ghulâ pas ongghâ ka Kalimantan Barat, ka Pontianak. Terros ta' abinè polè. Rèng seppo binè' ghulâ akaluwarga polè kèng ta' andi' ana'. Akhèrra pas noro' kaluwargana, noro' lakèna dâ' ka Balikpapan. Ghulâ sè bâ'è pondhuk. Dhâddhi ghulâ ta' lè-molè. Molèya dâ' emma jhâ' adâ' pa-sapa. Eppa' ka Pontianak, embu' noro' lakèna, mangkana ghulâ ca'èpon rèng Durjân, kè' tabu', kè' cèthak tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. La ghulâ nèka mondhuk dâlem kabâdâ'ân sè ngèrèm nèka tadâ'. Roma ghulâ ngampong ka Majhâdhi', jhâ' ta' andi' roma. Para' ambuwâ mondhuk, ghulâ perhatikan, para' ambuwâ mondhuk, dân ghulâ pas tapangghi bân orèng binè' rowa ènte' ghâllu. Atemmo bân rèng binè' rowa jin luar biasa. Bi' ghulâ pèpèt nèka, Bu. Ghulâ makè ta' andi' dhunnya, ta' andi' arta. Coma jhâ' ghulâ santrè ghu mennang cara ghulâ. Bi' santrèna kan mondhuk sè binè' nèka. Bi' ghulâ èentarè ka kèyaèna, èpènta ka kèyaèna. Marè èpènta ka kèyaèna, ghulâ pas mènta tolong kèyaèna ma'lè mènta ka rèng towana. Paghi' buru dâ' emma jhâ' la kèyaèna sè mènta rèya. Bi' ghulâ èpènta ka ghuruna, pas ghuruna bi' ghulâ èpèntaè tolong ma'lè mènta'aghi ka rèng towana. Èpènta, alhamdulillah, ètolak. Ta' èkendhâ'i ghulâ. Tapè jhâ' rèng ancang na'-kana' ngodâ mangkèn, dunia tidak selebar daun kelor. Patah tumbuh, hilang berganti, gugur satu, datang seribu. Mon bi' sè raddhin nèka ètola', ghulâ lakar kala ètola', tapè mennang mènta jhâ' ghulâ lakè'. Ètola' bi' nèka bi' sè raddhin, ghu karo nèka rèng binè' raddhin jhâ' makè nèka raddhin kèya. Bi' nèka ghulâ ètola', saya buktikan bahwa saya laki-laki, mènta sè jhung raddhinan polè ghulâ. Ètola' polè ghulâ. Ètola'. Bânnè karo du kalè, sampè' ennem rèng binè' marèna nèka. Mè' bâdâ endâ', ennem rèng binè' èpènta nolak kabbhi, Bu. Marè ètola' bi' ennem rèng binè' nèka ghulâ pas èpabhâkalan bi' kèyaè. Pas abhâkalan ghulâ, alhamdulillah, alhamdulillah, capo' abhâkalan. Abinè ca'na ghulâ mon satèya. Ollè 6 bulân sè abhâkalan, mènta paburung bhâkal ghulâ ta' endâ'. Ghulâ ngoca', "Mon sampè' 2015 ta' abinè, alakè ya, ko'." Jhâ' mènta. Jhâ' mènta rèng binè' ennem orèng tadâ' endâ', sampè' abhâkalan mènta paburung. Akhèrra ghulâ pas andi' kanca ustad, ustad ghulâ nèka andi' alè' binè' mondhuk è pondhuk laèn. Ghulâ ngèdhing bhertha alè' nèka bhâghus binè', bhâghus ta' neggu' HP, ta' kalowaran, kèng ngèdhing bhertha bhâghus. Ka orèngnga ghulâ ta' onèng. Pas èpènta bi' ghulâ ka kaka'na, bi' ca-kanca èkoca', "Kakè sè mènta tokang ka sè binè'?" "Enjâ', ta' tao." "Ko ma' mènta mon ta' tao?" "Dinah kor binè'." Ya, ya, bâlâmbâ mènta sè raddhin lo' èkendhâ'i, Bu. Dinah mènta sè bhâghus bhâi. Akhèrra pas sè bhâghus nèka bi' ghulâ sè èpènta. Ghu ta' pas, kaka'na ghellem sè binè' endâ' kalowargana setuju. Pas èkabin bi' ghulâ. Terro onènga, tèngghu TikTok. Coba, Bu, raddhin jhâ' binè'. Nèka sè èkapolong. Bi' ghulâ èkabin dâ'-adâ'ân binè ghulâ nèka. Èghibâ ngampong kon majhâdhi' ghulâ ta' andi' roma. Saamponna ghulâ abângon roma, roma ghulâ nèka ta' èlabângè bâdâ sataon. Binè ghulâ bâdâ è dâlem, ghulâ ajhuwâlân lèlè. Kèng mangkèn ghulâ ambu sè ajhuwâlân lèlè, polana bi' orèng ghulâ èkoca' Holil Lèlè. Ètolès è HP-na jhâ' pas ènyamaè Holil Lèlè dâ' iyâ. Ghulâ ambu bâ' ta' ajhuwâl lèlè. Dâri ghulâ malarat ta' dhi'-andi' ponapa sakalè. Dâri ghulâ sè èkakana tang-taotang bherrâs mellè ghân sakilo ka tatangghâ. Dâri taon 2015, 16, 17, 18 dân ghulâ molaè ceramah. Molaè jhâng-onjhâng sanèka, hadirin. Sampè' mangkèn, alhamdulillah, dân ghulâ ta' ngalènga paparèngnga Allah luar biasa. Dân ghulâ mangkèn mon ka Banyuwangi pangajiân èpatabâr, "Kèyaè, kor kasokan abinè polè, Kèyaè. Ghulâ sè nangghunga, kèng sampèyan mon pangajiân è Jhâbâ ma'lè ta' ghin u-jhâu molè. Torè abinè polè." È Bhângkalan ghulâ è Bancaran kan andi' roma ghulâ. Torè abinè polè, ghulâ sè nangghunga. Kèng ma'lè bâdâ sè ajâgâ romana. È Songennep èpatabâri. Ghulâ bânnè kèng ta' terro jhâ' ghulâ normal. Kèng sè abinèya polè tidak sampai hati melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Ca'èpon orèng Bhângkalan, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat apolong bân sè towa, ngabhungana èbâghi ka sè ngodâ, èko. Dhâddhi mon terro, no, Bu, terrowan bân sè ghi' bujang rowa, Bu. Kèng ta' dhâddhi sè masakè' anèka lo' dhâddhi ghulâ. Enga' kalambâ' sè èghibâ malarat, cabbhi tang-taotang bân jhuko' ro. Nemmo orèng èpènta tadâ' endâ' nèka sè ghellem bi' dhibi'ân. Dhâddhi sapora, Lè', kakè lambat mudi ghâllu sè kennal ka engko'. Pon, yang paling penting, syukuri apa yang ada, yang belum ada jangan kau pikirkan. Asy-syukru 'alal maujud, was-sabru 'alal mafqud. Sè bâdâ syukuri, sè tadâ' jhâ' pèkkèr. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya. Mandhâr bhunga kabbhi sampèyan sè hadir. Amin. Pon, syukur nèka sè pertama berangkat dâri napa? Èlmo. Sè èkoca' èlmo dâ' remma, sampèyan kodhu ngako jhâ' nè'mat sè bâdâ è ghulâ bân sampèyan nèka èparèngè Ghustè. Dhâddhi ta' osa mèkkèr tatangghâ, tatangghâ soghi, tatangghâ andi'è. Ghulâ èparèngè Allah, tatangghâ èparèngè Allah. Allah kabbhi sè aparèng. Napa sè èghâbâyâ ruwet bhender? Ta' osa mèkkèr dhunnyana tatangghâ, satarètanan bhâi ta' padâ dhunnyana, Bu. Bhender? Kembhâr bhâi ta' padâ, bhender? Apana polè bân tatangghâ, makè ajhuwâlân arampak sè èjhuwâl padâ. Pèssèna ta' padâ. È Madâjâ ajhuwâl bakso bisa mellè sapèda. È Malao ajhuwâl bakso sapèdana nangghing jhuwâl. Mè' ta' padâ. Allah, kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro', sè pentèng alako, sè pentèng usaha, hasèlla bâgi dâ' Ghustè. Ako jhâ' nè'mat nèka dâri Allah. Sè nomer duwâ', syukur itu wa halin, dan perbuatan. Mè' ètemmo jhâ' asokkor, lèsan pas adhâbu, "Mè' ètemmo jhâ' asokkor, sehat sè èberri' bi' Allah pas èghibâ ka pangajiân. Nga' sampèyan, jâ? Bhender. Sampèyan mangkat ka kanto bâdâ sè jâu, bâdâ sè amobilan, ghellâ' ghulâ kapan maso' aja dâ' ghulâ bidhâl 300, lebur bu-embu' jur-ngonjur kabbhi dâ. Adhu, kalompong sapa, ro, Bu? Dâri jâu, berarti mon sehatta sampèyan èghibâ lako ibadah, berarti sehatta sampèyan nèka èsokkori nyamana. Karna asy-syukru bil jawarih, sokkor kalabân bhâdhân, sehatta èghibâ ngajhi, sehatta èghibâ abhâjâng, èberri' dhunnya, dhunnyana dhâddhi lan-jhâlân manfaat èsombhângaghi ka masjid. Bâdâ pembangunan masjid nyombhâng, nyombhâng napa ta' nyombhâng? Sip. Bâdâ pembangunan madrasah, aberri' napa ta' aberri'? Sip. Orèng matè nèka jhâ' sakènga odi' bânnè apasa'a. Asadâka. Anapa? Karna ternyata ghânjhârânna sodako ta' adhânte' è akhèrat, è alam kobhur ampon macellep. Mangkana orèng sè matè nèka kasta sanèka, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ta' nènga qiraat tuan rumana qori soalla. Ghulâ mon sowara èpakajâ mon nyèmbè' takèpè'. Mon Pa' Supardi nèka sowarana nyaman, jâ' nèka patèngghi jân nyaman, ngghi. Ghulâ lambâ' bânnè kèng ta' ajhâr qiraat nèka. Sampè' ghulâ atanya ka bâgiyân qori, "Dâ' remma sowara mon terro nyamana?" Èro jhâ' ngakan sè mengandung minyak. Ghulâ ta' toman ngakanan jerigen. Hah? Bâ', mon terro nyaman èro jhâ'. Èro jhâ' ngakan sè sap-kasap, ghulâ lo' toman ngakanan dâun jâtè. Kèng, ya, yang kèya coma makè ta' nyaman, ya, ya col kèya lagu kèya. Ngghi, kan? Jhâ' rèpot mangkèn acaramana. Ghulâ pas acarama pas matengteng, naraka jahannam. Molè ghâneddhung orèng. Mè' molè, Bu'. Mbok apa, Cong? Ghi' ta' madâ' remmana, ya bârâ, ko'. Pas coba ghulâ pidato, "Terjun Naria, dil le gayi, sar se wo, sar se wo, dhire dhire." Tèka ghâlubuk empiyan. Sapora, sapora. Ghulâ ghi' acarama man-kamman ghi' aghâjâ' ya anyanyi. Sapora. Ghulâ yakin ta' kèra senneng sadhâjâ ka caramana Kholil Yasin. Ya ta' kèra bâji' kabbhi. Sè senneng kasokan ngonjhâng ya atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng ya, ya masa ta' èonjhânga ghulâ kan. Ghu ta' nèser mon ta' èonjhânga. Napè sè èndhemmè, Ka'? Ajâ pè-apè ajhâlingko, padahal nyendhemmè janda, padahal. Buh, sajjhâm pon. Bu, ghi' ngallèya ka Bellângan Sampang. Dhidhi' èdhâng, dinah makè dâ'-pandâ' kor maso'. Makè sè èpadâpa' pandâ', kan nèng duwâ' sè èpadâpa', al-ilmu wal hal. Sokkor nèka kodhu molaè dâri pangakowan, onèng jhâ' nè'mat dâri Allah, sè nomer duwâ' ditindaklanjuti dengan perbuatan. Itu syukur namanya. Tèngghâl makè la ghândhi' dhiddhi', sè pentèng maso' ka pèkkèranna sampèyan, dâ' iyâ. Makè dâ'-pandâ' kor maso' èghâressa, Bu. Manfaatta èghâressa. Dhâddhi, makè dâ'-pandâ' sè èpadâpa' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah èghâressa manfaatta, ghi. Makè sampèyan ghâjâ' sapora, ghi. Dhâr bi' Allah tapangghi polè neng kasempadhân laèn. Dhâr bi' Allah padâ tekka hajhât. Towan roma biaya bânnya' sè èpakalowar mandhâr èghântè'ana bi' Allah. Ajunan sè entar bâdâ ta' mangghi kennengngan dâgâ manjheng bâghellâ'. Mandhâr sampèyan è mahsyar èpadhâddhi orèng sè èpasalamet bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Na' potona sampèyan solihin solihat, èparèngè dhunnya sè bânnya' tor barokah. Mon bâdâ sè andi' mas'ala, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Pon, dua, dua, jelas, ghi? Pon, saka'dinto.